Ya, era ngumafusa kodi agrifinyama. Zikuoneka kuti nkhani ya Alexius Kamangira mumakhazikikapo kwambiri. Yes, ndakhazikapo kwambiri. Mukuziwa inuyo ndakhala nditulusa mavidiyo osiyana-siyana kulimbana ndi boma lija lapita lija. Moti sindimapanga zimene zija potumidwa ndi anthu ena ake. Ayi, koma nimamva kutentha. Moto omwe ninkaumva kutentha ine. Ndikamayendanso ndikumamvanso kumayenda m'mizi kumamvanso ni moto omwe ndikumva ine ndi chimozimozi. Ndinatuluka poyera ndikuyamba kulankhula. So, malaive a Alexius Kamangira atatuluka. Ineyo ndinalandira nayimbidwa phone. Kuchokera kwa big man anthu olemekezeka amene timaombera m'manja. Kunena kuti ndipasidwe 200,000 ndipange ya bando ndipange bully Alexius Kamangira. Koma pomvesera ineyo zomwe akulankhula Alexius Kamangira zini ma fact. Ndiye ine ndibwere pano basi ndizingotukwana without fact. Kumene nkundipusisa. Nkutitenga nkhati chinthu china chake choma ngubwera basi kuti chizingubwera pa social media panopa chizipanga against anthu mopanda mfundo. Chifukwa chokuti ndipeze 200,000. Ya, ndikunena apa. Andi mukuziziwa. Andi mwina so ndimwe wanaona mumve kuti ine as a Christian sindingapange zimenezo. Ine ndine wachinyamata. Ndikuyenera ndimve kuna kuti kodi Alexius Kamangira akuti chani. Nanga ngati ine si wachinyamata ningatengepo gawo lanji. Gawo ngati lomwe ndinatenga kuthana ndi chipani cha Malawi Congress Party. Koma osanena kuti basi ndibwere panopa basi ndikhale social media influencer omangobwebwera zinthu zopanda pake. Chifukwa ndikuona anonso pano kuti anthu awawa amatitenga ife kuti tizikhala chani kuti tizikhala makasu. Iwo azidya bwino, azitibera misonkho yathu. Tiyeni tikaphulika azifuna kuti aziyamba kumatisakasaka kuti tizipanga against anthu amene akulankhula chilungamo. No. Nthawi yake si ino. We need a revolution. Ni nthawi iyo nena kuti mayuthi ife tipange chinthu. Tipange chinthu. Teni tipeze njira yomboka munsinga nkhati zimene zizi. Zomapembeza mafano, zomakhala pa mapazi anthu amene akupanga corruption. Tisamachingire anthu amene akuzunza amalawi poabera misonkho yawo. Tikunena pano amalawi akulira ndi misonkho. Ma civil servant tindalama tawo pano akulandirano kuti kudulidwa misonkho ikuluikulu. Koma ukantenge munthu amene ndithu ali ku parliament kuchako amene ali ndi mabenefit ambirimbiri. Mukumva kuti akutenga magalimoto acho kuchoka mayiko akunja opanda sonkho ina liwonse. Koma iwe kungokagula kaazamuka msonkho wadulidwa amene popo. Takuganira ndimene zizi. Silumo tizisekerera. Ayi. Tikuyenera tisinthe. Tikuyenera titani kuti tisinthe kaganizidwe kathu. Dziko lino Malawi lino ndi wathu. Ndife amene tingatani kuti tingatukule Malawi unoyo. Example nomwe ndizotheka zikuoneka kale. Professor Arthur Peter Mutharika wangolo chimanga pano pa chatani kuti chatsika. Kusoza kuti pali zimavuto ena amapangidwa mwadala ndithu.
ndi anthu andale awawo. Lero wina lesa kuomba mmanja chene chimanga chatsika chachane kusala zinthu ndizotheka ani ndizotheka chinthu zonse zomwe tikulimbana nazo mdziko muno ndikutha bola ngati asogolera atayikapo chani kuti atayikapo passion. Nde waine Alexius Kamangira ndi role model waine tindi anthu ambiri amene ndithu amalankhula achinyamata amalankhula zinthu za nzeru zoti kumayang'ana mana guys munthu uri apapa yani kuti panzeru achina Dennis Mahata akulankhula amalankhula zinthu za nzeru achina Kamangira wawo amalankhula zinthu za nzeru ndi ambirimbiri. Koma momoti apange support pamene limati kuti akangoyamba kuti apange chinthu china chake ndiye kunyoza kokhatu kutumidwa zinthu zopanda pache kumpanga bully munthu uja achepe angoyerekeza papa kuti ine 2030 boma unde kudzuka anthu uri kuyamba kutukwana chepe kuyamba kutata chachati zinthu zambirimbiri guys tipita nazo kuti tiyeni tiziyang'ana masomphenya athu aziyang'ana kuti kodi chomwe ife chimatithawisa mdziko munomo kumapita m'mayiko ena dziko lathu lino timatithawa chani tithakuona sasa kuti ndi usogoleri opusa omwe umachitika mdziko mwathumu usogoleri opondereza omwe umachitika chani kuti umachitika mdziko mwathumu lazima tikuthawa mwakakhala akapolo mayiko ena. Mayiko amenewo anthu anakhala pansi ndikukonza zinthu ndikukhala mmene alilimo ndizothekaso ife kukonza dziko lathu lino anthu nkumachoka mayiko akunja kumathamangira mdziko muno mukuti azapezemo chuma ndizotheka nthaka tili nayo inu alaishuwa kuti mufuna munduze kuti mmene nyengo ikumapengeramo asogoleri asakuziwa kunena kuti ndi ulimi wokhawanthirira omwe ungathe kutukula mdziko muno amaziwa koma mutha kuona kuti munjalamo ena amapezeramo chani kuti amapezeramo mabenefit ndi amatha kuipanga create njala ijayo nkukhazika pakati pathu then akabwera ndi kathumba kachipanga kuzathandiza ife tiziombera m'manja boma lothandiza boma kuti chachati basi akakhala mchiganizo pita kagula chimanga mayiko akunja ndikubwera nacho mdziko muno basi ife tiziombera manja koma zinthu zoti titha kupanga mdziko mwathu muno ani ndizotheka ndi zina mwa izo zomwe ndikulankhula ene pa Alexius Kamangira ndi timaumbo ndona kuti anthu ena ake zomwe akupanga munthu uja akudana nazo chifukwa chani pofuna kukwanisa zofuna zawo kuti situmo aziliberabe misonkho mdziko muno pamene akumatipeza nkhata ngatife kuti zipanga against Alexius Kamangira kapena kumunyoza no